namna gani kujikamata wakati wa uchaguzi, mbele na kisha uchaguzi. Kwa kujibu kwa maswala zetu, Television 74 Plus ya kuomba kufata kipindi maongezi kati yetu. Kipindi maongezi kati yetu cha kusaidia kutayarisha uchaguzi unaofaa na kukuwa raia responsable. Mpendwa mtazamaji wa 74 Plus, karibu kwa kuweza kufata kipindi chako kipendelevu maongezi kati yetu. Maongezi kati yetu ni kipindi ambacho kinakukumbusha namna gani kujikamata wakati wa makampanya, mbele na kisha kampanya elektorali. Na leo tutaongelea namna gani tutajua kandida wa mzuri kwa raia. Kwa kujibu kwa swali hilo, kwa kupata maelekezo, kwa kupata mwangaza, kwa kujua kwa nini namna gani tutamjua kandida wa kweli, tunakuwa na mwaliko wetu ambaye ni Maître Potin Majaliwa Bitingo. Maître Potin, jambo. Jambo sana Madame Viviane. Tunawakumbusha wapenda watazamaji ya kwamba Maître Potin anakuwa mshauri wa premier vice-président wa Assemblée nationale, tena anakuwa cadre wa UDPS. Maître Potin, kwa kuanza kipindi yetu, unaweza kutuambia namna gani, maindisi ni gani za kuweza kujua huyu njo kandida wa mzuri kwa raia, kwa Kongo yetu, kwa nchi yetu, akiwa ikuwe ku conseiller municipal, ikuwe ku candidat provincial, national, hata kukuwa rais wa nchi. Asante sana Madame Viviane kwa kunipa kauli. Nashukuru tena kwa aliko wenu, na nina profite kusalimia watu wote wenye wanatufuata kwa saa hizi. Nikirudia kwa swali yako ya kutafuta kujua kandidati mzuri kwa raia ni nani, anapashwa kuwa je, nitasema ya kwanza, kandidati mzuri ni huyo mwenye iko karibu na raia, mwenye anajua mateso ya raia, mwenye anaishi na raia, anaweza kusaidia raia, anaweza kuwapigania, kuwatetea, na anashiriki nao kwa furaha sawa vile magumu. Ndio huyo kandidati mwenye raia inaweza kutumainia na anaweza kufalia raia, sawa vile mbunge, sawa vile minani conseiller municipal, hao rais wa nchi. Hivyo ndio mimi nawaza hizo kriteria, kama mtu anazirampira anaweza kuwa kandidati wa mzuri. Na wakati unasema ni mwenyeko karibu, anaishi na raia, kuishi namna gani? Paske watu wote ambao walipostile ni watu normalement wanaishi ndani ya Kongo, tunaishi nao. Wakati uko nasema mwenye anaishi na raia, inakuwa na specialite yake gani? Ndio upekee ya hiyo kriteria ni kusema nini? Leo uchaguzi tuko tunautarajia na tuna wakandidati wengi, sawa vile sheria yetu inasema kama uko mkongomani, hata mwenye anatoka nje anakuja leo, atakuja tu naye ni kandidati, naweza kugombea. Sasa kwa kipekee kama nasema mwenye anaishi na raia ni huyo mwenye anasogelea raia, isikuwe tu wakati ya uchaguzi, anaishi na raia wakati zote. Ni kusema saa yote yenye anajua kama anaweza kushuka, sijui kama ni mkomine ya Lingwala, kama ni mkomine ya Kinshasa, iko na raia na anajulikana na matendo yake inajulikana. Mimi nawaza huyo njo kandidati mwenye anaweza kuwa mzuri zaidi. Juu hawezi kutetea watu na haujui magumu yao, haujui maisha yao, utawatetea je? Haujui problemi zao. Na wakati tunaongelea watu, kuna watu kuna ma connaissance. Una wakati mwana muuliza wewe unawaza nini watu ambao wanakuwa kwa ile embea anakuwa karibu na raia. Watu wanawaza mwenye iko karibu ni ule mwenye anawashughulikia, anawapa muongo wa maragi, wanajua hapa
viko njale masiku kuko kavita kotea este kuko aba watu biko na probleme ya ima iko na fani ngia nikieni wapatie nimpatie quelque chose njo anaweza weza kunivotea, anaweza ni eske ule naye ni candidat mzuri na raia nayo inaweza kuwa na permettre ile. No, ndio hiyo niko nasema kusema kama sio hiyo wakati ndio tutajua candidate wa mzuri. Juu kila mtu atakuja, hakuna mwenye atakuja na nia mbaya. Kila huyo atapenda ajioneshe, atakuja na vitu, atakuja na franga na après election anaenda. Lakini huyo mwenye anaishi na raia iko mbele ya election, panda election na après election. Nasikia ndo kandidati wa mzuri huyo, kama nasema iko karibu, anaishi na raia, ni huyo anajua probleme za raia, asikuwe ma assistance zake zikuwe occasionnel juu ya ma election. Na hiyo zaidi wa mingi wiko wana profite na misere ya population na ignorance, wana profite hiyo wakati kwa sababu vile wanasema mu lugha ya Kifaransa clientelisme. Sema anakuja na polo, atakuja sijui kama na chumvi, atakuja na pesa, watamfuata hivyo, na wenye imani ndogo wataenda wanamvote, apres anaenda yake, atajua tu kama ni franga zake ndio zinampitisha. Huyo sio kandidati wa mzuri. Mezosi kunakuwa wakati kuko wale watu wenye habalikuwa ana gisi ya kujulikana sana na watu. Wakati ya makampani unasikia hotuba zake, discours zake ziko amo nia ya kusaidia raia. Wale nao tunaweza waklase wa mzuri au mwenye haiko wa mzuri. Paske mbele ulisema tuangalie kwanza pase abo wanakuwa same ule mwenye ana possibility ya kujulikana sana na raia. Ndio, kwa saa hizi kampanya inapatia mtu possibility ya kujulikana. Hiyo ni ya kwanza. Sijui possibility ni paraporo ya pesa. Kama ni paraporo ya pesa, hapo ni tatizo pia, lakini huyo mtu kama deja ni mtu mwenye wanajua nia zake, najua huyu hangikuwa na pesa anaweza kufanya please, me paraporo ya comportement yake anakuaga na sisi saa zote, anashiriki na sisi mateso mfuraha, tunamuonaka anakujaka parce que sio pesa tu haisifiri. Nasikia anazungumza na watu, hata shauri, mtu anawapatia shauri, anaweza kujitokeza mbele wakati kuko shida, hataongea na wanamsikiliza. Huyo ni kandidati wa mzuri, na mimi nawaza ingine kriteria juu tuko msiasa, uchaguzi ni siasa, inabidi kuangalia pia huyo mtu anatoka kuchama gani. Nasikia ni nayo kriteria tunayua huko vyama huko vinaundwa juu ya maelection, kuko mavyama inaishi miaka mrefu sana, na hiyo vyama ilikuwa inatetea raia. Hata saa ilikuwa ya kuwa kupuvari walikuwa wanatetea raia na wanajulikana. Kandidati anatoka deja kwa hiyo chama, anaweza kuwa kandidati mzuri tout simplement parce que chama inamutia, maana yake iko na ideolojia hiyo chama, naye huyo anaweza kuwa kandidati mzuri. Tunaweza sema chama inasaidia kandida inampatia mania mzuri kwa raia. Ndio, inampa nia mzuri. Siko wengine tu wakisikia chama chako deja nasema wale ndo watu wenye uko wanatutesa, ni watu na wengine samo ya chama ijulikane. Juu chama ijulikane nayo inabidi upitwe wakati alors kama uko deja kuchama yenye inajulikana, unavala vareze iko sa vile joueur unaenda kuvala vareze ya Barcelona au ya Real de Madrid, deja ni maekipe yenye inajulikana. Na ndo hivyo tu, ndo hivyo hata msiasa hizo chama zinajulikana. Hatutarudia juu zamani tukisema machama za zamani, MPR nayo ni chama ya zamani,
watu wanajua historia ya MPR kama ni mzuri kama ni mbaya. Ndio maana nasema huko vyama vinajulikana juu ya kutetea raia. Na wanamemba wake wanakuwa wanamemba wenye wanaweza kuwa wakandidati wazuri juu ya kuendelea kutetea raia. Yaani tuambie watazamaji wetu ya kama waangalie surtout huyu candidate anatoka mchama gani. Ndio. Na kama alijiunda kwa ile chama kwa sababu tu ya maelection ya makampani. Ndio. Eske chama inakuwa na masomo yenyewe nasema hivi ulishaingia mwa hii chama unapaswa kuwa hivi na hivi na hivi. Ndio. Nitasema atakuwa sawa vile mtu mwenye anapata bahati ya kuingia mchombo cha Noa. Hiyo wakati wote mwalingiaga mchombo cha Noa aliponaka. Hata alikuja leo kwa sababu vile kanisa Mkristo mwalifika jana na mwenye anafika leo wote ni Wakristo tu. Hata wenye wanabatiziwa leo ni Mkristo tu. Sio kusema kugawia mkanisa ni unakuwa Mkristo special shinda mwingine. No, nasema kwa ule mwenye alikia na jitia anaweza kuwa hakukuwa na nia haiko za mzuri sana au azijulikane sana. Eske chama inasaidia mtu kumuongoza unapasha fanya hivi kwa ajili ya raia, au ni kitu ambacho kinakuwa mtu anazaliwa deja na anakuwa na hiyo ndani ya roho? Huko mtu mwenyewe, hiyo ni ya kwanza. Na ya pili nitasema saa vile chiseme hapa atufanye propaganda. Kwa tunafanya débat d'une manière générale, mais nitasemea sawa vile kwetu juu mimi niko mwanamemba wa UDPS. Tuko na hiyo wanaita école du parti. Ni huko wanamemba wanapita juu wawafundishe ideology ya chama na namna gani wanapasha kujikomporte sawa vile wanamemba wa UDPS. Na ukienda mbali na mlengo wa chama, tuko na commission de discipline, kazi yake ni kusanctionner. Alors kama deja unaisha ingia na chama inakualinye sawa vile candidate, maana yake wanaona unafaa na unaweza kusaidia raia. Na eske wakati tunaona mtu mwenye basha msanctionner 2-3 fois hawezi kugeuka, hawezi kufanya ile ambayo alipata katika tunaita mlisema école du parti ile ambayo katika masomo ya chama kwa Kiswahili tunaweza ita vile masomo ya chama yenye alijifunza kwa ndani ya masomo habitia pratique habiishi, kunafika wakati yenye mnamtosha ndani ya chama. Ndio wengi wameisha toka hivyo, akienda mbalimbali na mlengo wa chama wanamsanctionner, lengo ya chama ambao ni ya maana kwa raia. Ndio juu chama inaundwa ni juu ya kutetea raia, kuyua maslahi ya raia, magumu yake, ndo chama inaundwa hivyo. Chama hiyo inaitwa chama ya kisiasa. Na wakati huko mbunge, wakati huko president nawaza unatoka kuchama, ya kwanza ni hiyo kutetea raia, kujua magumu yake, kuwaongoza vizuri. Kuna wakati ambao ulisema tutaona wakandidati wa mzuri kupitia pase au walifanya nini. Eske inamaanisha kwa hiyo wakati inafaa kuona tu wale ambao walishakapita, donc wa ancien wanabunge wa zamani, wa rais wa zamani, kuona namna gani waliishi, namna gani walifanya vitu, au tunaweza usikupatia neema kwa watu ambao uko nasema generation future au generation actuelle yenye hawa pitaka hawa fanyaka kitu, tunaweza kwanza kupima nao. Sentiment ni hiyo, ndio hiyo nilisema ya kwamba watawajua kwa matendo yao. Wale wenye walishakapita deja walikuwa na hiyo presumption ya kusema kama walipita kwa juu raia iliwakubali. Na kama raia iliwakubali, maana yake walikuwa na mwenendo ya mzuri wakati waliwachagua. Sasa wakati walikuwa huko wanatumika, eske walikuwa karibu na raia? Eske walitumikia raia?
Sikia, wale wenye wakutumikia raia inajua jinsi itawafanya, na hiyo sentima ya kusema tubadilishe iko kusema huyu alipita kufanya vizuri, tunataka tuchague mwingine mwenye alifanya vizuri. En tout cas pour ce qui concerne ba député, mimi nawaza ki hiyo ni nani me kungambo ya rais, najua mpaka hivi rais alifanya vizuri sana, na nawaza raia yo peke hakuna venye tutawaambia, biko na jionea wo peke, na jibu iko moja tu, atamurekonduia. Maître Potin, unawaambia raia nini? Bachagule banusu kubale bazamani hapa tunakuwa ku cadre ya wabunge na wa conseiller municipal. Wachagule banusu mubale bambele, wapatie bengine chance, au washanje wote bambele watie wengine? Naambia raia wachague watu wenye wanafaa, akuwe wa mbele, akuwe wa sasa, kama anastahili wamchague. Wajua sio kusema hao walikuwa, kama anastahili na alitumika vizuri wamchague. Na hawa wenye wako wanakuja wawachunguze matendo yao mbele kampanya yakuya, mbele uchaguzi yakuwa, mwenendo wao ulikuwa namna gani, eske walikuwa nao karibu, eske walishiriki nao pamoja. Kama ni hivyo watawachagua, parce mwenendo ya kila mtu na matendo yake ndio itamsemea. Eske kuko pare ya population? Ninakumbuka kuna kwa maongezi moja ambao nilikuwa na une connaissance ambayo tulikuwa namuuliza, bon, tunaongea tu, unawaza nani kwa rais anaweza pita aniambia mwenye ndakula zake. Alors, na utangalia kuwenye walipostile kuwa kandidati wa mabunge, akaambia watu nilipostile fasi mu vile ya Bugoma, ya Bukavu, ya Beni, ya Lubumbashi, ya wapi, ya Kananga, sijo wapi. Raia kuko wale ambao wanakuwa na tendensi ya kusema tuuzie basi chupa, tupatie kwa tugabulie kwanza mbele tuweze kukuvote. Raia inakuwa na part gani, au shauri yako ni gani wakati raia inakuwa na ile attitude mbele? Raia ndio inaanza kulomba kwanza, tupatie kwanza kakitu kidogo juu tuweze kuchagula. Ndiyo, hiyo nitasema raia yetu iko na pare moja ya responsibility. Majuu wanazoea hiyo. Na tukirudia nyuma ni kusema kuko wamoja wanaitika hivyo vitu kufatana na hali yenye wanaishi. Na hiyo sio vizuri kungambo ya watu wenye walitumika juu ya kutetea raia. Sasa kama nitajibu kuswali yako ya kusema nitaambia nini raia, taambia raia kama sio kubeba polo, sio kubeba chumvi, kubeba pesa ndio itamaniza tatizo au mateso huko nacho. Chagua mtu mwenye atakuletea maneno ya kukujenga, atakuletea projet enye hata watoto wako watafaidika. Jo wataweza kukupatia leo polo, utaivala mwezi moya, zimbili na haribika. Lakini mtu kama anakuya na maneno ya kukujenga, anakuletea projet, miradi yenye unajua hii itanifailia mie na mtoto wangu, atafaidika kama mimi sitakuwa eko tena, ni mzuri zaidi. Na mtu mwenye hanajua zaidi probleme zako, huyo ataweza kukutetea na utakuwa vizuri. Je pense watazamaji wetu mnasikia message ya maana sana kutoka kwa Maître Potin. Usione chumvi, polo itaisha, itaharibika kisha siku chache, lakini tuangalie namna mtu wa maana ni gani. Maître Potin, kwa hiyo mtu wa maana unasema mwenye anayua sema, mwenye anayua shida. Kuko wale watu wenye anaishi na raia, susi yake kabisa, anaona hii raia inateseka hapa, ifanye hivi hivi na hivi. Kazi ya bunge ni kusemea raia.
Kazi ya bunge haiko kujenga barabara, haiko kufanya hivi, ni kusema juu kile kujenga barabara ifanyiwe. Alors kama anakuwa iko na nia, kunakuwa wale watu wanazaliwa vile, anakuwa na nia, lakini kusema hakuwe na maneno ambayo yanafaa kwa kile kitu, lakini wakamwambia akifanya anaweza akifanya. Namna gani? Au unaambia ni raia eske ifo kuchagula wewe unaona usia anafanya kitu, au ule mwenye ifo anasema juu kwa watu wengine wanasema namsikia kabisa, wanasema huyu sana kwa hiyo nasema kabisa ni ya maana, me sur le terrain atone kitu ni kusema tu na yenye itakuwa na maana. Mimi nawaza mbunge wa kweli anapaswa kuremplir hiyo kriteria mbili. Anasema na anaweza kutenda. Ni kusema nini? Kutetea raia ndiyo ni kazi ya mbunge, na mbunge anaweza fanya pia maprojet, peut monter des projets. Ndio maana nilisema il faut anajua tatizo yako, anajua shida yako. Sema kwetu tunakosa maji, unaleta projet moya ya kuleta maji, unajua wapi kwenye unaweza ifikiza, na unafanya suivi pour que hiyo projet iende kule chini na inasaidia. Sio wendo ulitosha pesa, lakini hiyo projet uliconcevoir na unaenda kuitetea huko. Hiyo ni kazi ya mbunge, andeoro ya kazi nyingine ya kutetea, kuvote malwa, kukontrole nani serikali. Hiyo nayo ni kazi ya wabunge hiyo, na sheria yetu ina autorize hiyo. Kama uko na projet unaileta, wanaweza kufinance. C'est pourquoi uko meme leo nani ministere inahusika na mambo ya industrie nini tusa, kama iko muintere ya population, nawaza ni mzuri zaidi ha? Kama kuko mbunge mwenye iko vraiment na hiyo talent, ni mbunge mzuri sana. Yaani kwa wabunge kwa hiyo wakati aishie tu kwa kuyua kusema, lakini usiku wa kuweza kutenda, na tunaona ndio kazi zinafanyika. Tunaona ya kwamba vitu vinakuwa nabadilika, na tunajua kama mko nasikiliza kipindi na kufata kipindi kwa nia nzuri ya kujua tutajiorienter namna gani kwa kuweza kuchagula. Sasa Maître Potin, selon wewe personnellement, unaweza ambia raia candidate wa mzuri akwe aishaka fanya nini apare ile manini yote yenye raia unajua naishi naye? Principalement tunapasha sema hiki na hiki na hiki na hiki. Tukaangalia kuma loi romaine ambao wanasema pour que ukwe candidat il faut ko shanga masomo ushakuwa ushafanya. Selon wewe mbunge candidate mzuri anapasha kuwa shakafanya nini kumiaka zilipita na mpaka leo? Bon, nawaza wakandidati wetu wa mingi hawana uwezo ya kusema kama tutatia kriteria ya kusema fana kwa alishaka jenga masomo, alishaka jenga sijui nini. Hapana. Nilisema tena kandidati wa mzuri na nairudilia ni huyo mwenye anajua tu mateso yako, na unajua kama huyu mtu anaweza nisumbukia, naweza kushiriki naye wakati ya furaha, wakati ya magumu, naweza kushiriki naye. Ile iko tayari kujisacrifier pour la cause ya communauté, pour la cause ya population. Njo candidate mzuri. Nasikia. Alors, mimi nawaza population kufatana na jinsi loi électorale na subdiviser ma circonscription, kila circonscription inajua wa candidate wake, na a partir ya comportement yabo batabachagua. Wakati unasema juu ya uwezo, kuko adage ya Baswahili wanasema c'est pas ta franca
tujue comportement yako. Bon, inaweza kuwa anakuwa na nia mzuri juu ana makuta, me akapata ile anaanza pokea ile makuta ya kwa bunge, kwa rais, anageuka anakuwa mtu mwingine. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli na tulisha viona. Sasa hiyo ni vigumu kujua kama huyu akipata franga atatugeukia. Nasikia biko wako bamingi biko. Na ndo maana wakati mtu unataka kufanya shwa yako juu ya kuvote mtu fulani, hiyo vitu yote hivyo unapasha kubiexamine na unajunjo. Maana niko narudilia kusema il faut namujua huyo candidate mwenye uko na chagua. Tunaweza kuwa naye anapasha kuwa anakujua. Hata kama unamujua, unajua huyu wakati iko na franga anakuaga hivi. Wakati ana franga hapo kuangalia hata ile franga hata $20 hata kwake kwanza kunyumba na nchi. Juu si tunajuana. Tunajuana. Kama iko na franga unajua comportement yake, kama ana franga unajua comportement yake. Sasa mulete huku kama anakuaga mtu akikuwa na franga akamatiki tena, sitakuwa hatari kwa community. Takuwa hatari kwa raia. Juu tuko na waona wa mingi kisha fika hapa anakuwa na franga, anakuwa monsieur plusieurs bureau. Maître Potin, tunakaribia mwisho wa kipindi chetu. Unaweza unaambia raia nini, message yako ya mwisho kwa raia kwa ajili ya kumchagula candidate wa maana? Naambia raia d'abord ku presidence, candidate wa maana anajulikana deja, sitasema juu ya wengine. Mimi niko wa IDPS na tuko na candidate moja tu, na nawaza huyo ndio candidate mwenye anafaa. Hatutampresenter tena, population inaona benyana wafanyizia mwa hii punde kidogo. Na nawaambia wampatie tena bahati nyingine juu ya kuendelesha miradi yenye alianza. Ni Bwana Felix Tshisekedi Chilombo Fachi Beton. Nawaza wakati kampani itaanza tutaisemea zaidi. Huyo ni candidate. Tunasema juu ya engagement yake, parti yake na yeye mwenyewe. En tout cas, hakuna vitu ya kumreproche. Ndio yuko mtu me kufatana na yenye anafanya kwa saa hizi, ni candidate mwenye anafalia raia sana, na nabidi tumuunge mkono, tumpatie chance ya pili. Alors, kwa bunge nitarudia kwenye nilianzia. Wabunge tuwachunguze, tujui vyama vyao, tuwajui kipekee, na itatupatia objectivité samani mbenye tutafanya juu ya kuwachagua. Tuwajui, tujui huyu iko capable kupigania intérêt ya kwetu, kupigania intérêt ya nchi. Ndio kandida wazuri. Mpendwa mtazamaji, hapo ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu maongezi kati yetu, na leo tulikuwa naongelea namna gani kumjua candidate mzuri. Kwa kuweza kujibu kwa maswali mengi katika kipindi chetu, kama uliweza kutufata, tulikuwa na mwaliko wetu ambaye alikuwa ni Maître Potin Majaliwa Bitingo. Maître Potin, asante kwa kuweza kujitolea katika kipindi chetu. Tuka na shukuru sana Madame Viviane, na shukuru television C24 kwa aliko wenu, na shukuru watu wote wenye walitusikiliza hii kipindi. Asante, nami nawaambia tukutane tena juma ijayo kwa kipindi hiki na kwenye mada nyingine. Asante. Namna gani kujikamata wakati wa uchaguzi, mbele na kisha uchaguzi? Kwa kujibu kwa maswala zetu, Television 74 Plus ya kuomba kufata kipindi maongezi kati yetu. Kipindi maongezi kati yetu
cha kusaidia kutayarisha uchaguzi unaofaa na kukuwa raia responsable.